ချစ်တော်ညီကိုမောင်မတို့အားလုံးပဲခရစ်တော်၌မင်္ဂလာမနက်ခင်းပါလို့နှုတ်ခွန်းဆက်တာပါတယ်။တာယာတော်မနက်ခင်းမှာယေရှုနာမအားဖြင့်အားလုံးကိုဖိတ်ခေါ်ကောင်းချီးပေးပါတယ်။အသက်ရှင်တော်နောက်ဘက်တော်ကိုကြားနာခံယူဖို့ယင်အူးဆုံးအတူတူကဆုတောင်းကြပါစို့။ကောင်းခင်ဘိုးချေထာဝရမြတ်စွာဘုရားကျေးဇူးတော်ချီးမွမ်းပါတယ်။တညလုံးကောင်းမွန်စွာအိပ်စက်အနာယူခွင့်ရတည်တော်မှာကတာယာတော်မနက်ခင်းမှာနိုးထားခွင့်အသက်ရှင်ခွင့်အသက်ရှင်တော့အသက်နှုတ်ဘက်တော်ကိုကြားနာခွင့်ရတဲ့ကျေးဇူးတော်ချီးမွမ်းပါတယ်ဒီချိန်ဒီနာရီကိုကိုရော်လက်တော်ထဲမှာအနံပါတယ်တန်ရှင်တော်ကိုင်းရှင်တော်အလုံးလုံးလေးဟောကြားတဲ့သူရောကြားနာတဲ့သူရောအသက်တာမှာထီမီ၍တီဆောက်เสียဖြစ်စေပါမိကြောင်းအချိန်နာရီကိုကိုရော်လက်တော်ထဲမှာအနံတဲ့ခါမှာကယ်တင်ပါရှင်ယေရှုခရစ်တော်နာမအားဖြင့်ဆုတောင်းပါ၏ဖဖေယားအာမင်ချစ်တော်ညီကိုမောင်မတို့ဒီကနေ့မနေ့အားလုံးနဲ့ဝင်ငါချင်းတဲ့ခေါင်းစဉ်လေးကမပူမအေးတဲ့ယုံကြည်သူအပိုင်းလေးပဲဖြစ်ပါတယ်ကျွန်တော်တို့အပိုင်း1ကနေအပိုင်း3အထိဝင်ငါပြီးသွားပါပြီဒီကနေ့မှာတော့မပူမအေးတဲ့ယုံကြည်သူအပိုင်း4ကိုဝင်ငါမှာဖြစ်ပါတယ်အပိုင်း1ကနေအပိုင်း3ကိုနားမထောင်ရသေးတဲ့သူတွေနော်ဆရာရဲ့အကောက်ကိုအပ်ပြီးမှဆရာအကောက်ကနေလာပြီးမှတီးတက်လာတောင်းပါအဲ့ဒီအပိုင်း1ကနေအပိုင်း3ကိုဆရာပို့ပေးပါမယ်ကျွန်တော် group ထဲမှာတော့စကားပြောခွင့်မပေးထားတဲ့အတွက်တရားဒေသနာကိုပဲတေချာနားထောင်ပေးဖို့ရန်အတွက်မေတ္တာရက်ခံပါတယ်ဆိုတော့ဒီကနေ့ဝင်ငါမဲ့ခေါင်းစဉ်ကမပူမအေးတဲ့ယုံကြည်သူအပိုင်း၄ဖြစ်ပါမပူမအေးဆိုတာပါလေမပူမအေးဆိုတာကခရိယန်ယုံကြည်သူတယောက်ကိုပုံဆောင်မှပြောတဲ့စကားဖြစ်ပါတယ်ခရစ်တော်ကိုယုံကြည်လားဆိုတော့ယုံကြည်ပါတယ်တကယ်ရောအသက်တာမှာဖခင်စကားအတိုင်းအသက်ရှင်လားဆိုအသက်မရှင်ဘူးเนาะ pro play အသက်ရှင်တယ်အဲ့ဒီလူတွေကိုမပူမအေးလို့ပြောတာဖြစ်ပါတယ်ယုံကြည်လားဆိုယုံကြည်တယ်တကယ်ရောယုံကြည်လားဆိုတကယ်မယုံကြည်တဲ့သူတွေဖြစ်ပြန်နေတယ်ဆိုတော့အဲ့ဒီလူတွေကမပူမအေးတဲ့ဒီပုံစံတွေဖြစ်နေတဲ့အတွက်ကြောင့်ကျွန်တော်တို့ဒီမပူမအေးတဲ့ယုံကြည်သူတွေကိုဝင်ငါနေတာဖြစ်ပါတယ်မပူမအေးဆိုတာဘယ်သူ့ကိုရည်ရွယ်ချက်ရှိရှိနဲ့တိုက်ခိုက်ပြောဆိုနေတာမဟုတ်ပါဘူးမပူမအေးတဲ့ယုံကြည်သူဆိုတာဆရာရဲမင်းကအစဒီကနေ့တရားဒေသနာနားထောင်နေတဲ့သူတွေအားလုံးကျွန်တော်တို့အဲ့ဒီလူဖြစ်နေပြီလားဆိုတာစင်ချင်ဖို့ဖြစ်ပါတယ်ဟုတ်ပြီနော်ဆိုတော့မပူမအေးတဲ့ယုံကြည်သူကိုနှစ်ချက်နှစ်ချက်ကိုပြောလာတဲ့အပိုင်းတစ်ပိုင်းမှာနှစ်ချက်နှစ်ချက်ဒီကနေ့မှလည်းအချက်နှစ်ချက်နဲ့ဝင်ငါချင်တယ်ခွန်အားပေးချင်တယ်နံပါတ်1ခွန်အားပေးချင်တာကမပူမအေးတဲ့ယုံကြည်သူတွေကခရစ်တော်ကိုနှလုံးသားထဲမှာနေရာပေးကြပေမယ့်ဘယင်နေရာမပေးပဲဧည့်သည်နေရာတာပေးထားပြီးအစစအရာရာမိမိကိုယ်တိုင်စီမံခန့်ခွဲနေကြသူဖြစ်ပါတယ်ဆိုပြီးမှပထမတစ်ချက်အနေနဲ့စင်ချင်စေချင်ပါတယ်ချစ်တော်ညီကိုမောင်မတော်ကျွန်တော်တို့ခရစ်တော်ကိုယုံကြည်တယ်နော်ဟုတ်တယ်နော်ယေရှုကိုယုံကြည်လားယုံကြည်ပါတယ်ဒါပေမဲ့ယေရှုခရစ်တော်ကိုမိမိကိုယ်တင်ပိုင်ရှင်ဖြစ်ယုံကြည်လက်ခံပြီးမှခရစ်တော်ကိုနှလုံးသားထဲမှာနေရာပေးထားတယ်ဆိုပေမဲ့ကျွန်တော်တို့နှလုံးသားထဲကတတောင့်တနေရာကိုပဲခွဲထားပေးတယ်ခရစ်တော်ကိုကြံတဲ့အစအစအရာရာကကျွန်တော်တို့လောက်ကင်နေတယ်မဟုတ်ဘူးလားအဲ့လိုဆိုရင်ကျွန်တော်တို့ကမပူမအေးတဲ့ခရစ်ယာန်ဖြစ်နေပါပြီနားလည်လားမသိဘူးနော်နားမလည်သေးဘူးဆိုရင်ကျွန်တော်ပုံပြင်လေးတစ်ခုပြောပြမယ်အခန်း10ခန်းပုံပြင်ဆိုတဲ့ခေါင်းပုံပြင်လေးတစ်ခုပြောပြပဲเนาะနားလည်အောင်အရင်တော့ကယုံကြည်ခါဆလူငယ်လေးအိမ်လူငယ်လေးတယောက်ရှိတယ်။ "तू ကလှပတဲ့အိမ်တလုံးပိုင်ဆိုင်ထားပါတယ်။အပေါ်မှာ5ထက်အပေါ်ထက်မှာ5ခန်းအောက်ထက်မှာ5ခန်းနဲ့ဖွဲ့စည်ထားတဲ့အိမ်ကြီးတလုံးပိုင်ဆိုင်ထားတယ်။ तू ပိုင်ဆိုင်ထားတဲ့အတွက်လည်းအမြဲတမ်းဂုံယူနေတယ်သူ့ကိုယ်သူ"တနေ့ညမှာတော့တကားခေါက်တန်တီးတိုးကြလိုက်လို့တကားတော့ဖွင့်တဲ့ခါမှာအံ့ဩစွာယေရှုခရစ်တော်တကားရှိမှရက်နေတာတွေ့ရယေရှုကလည်းသူ့ကိုပြောတယ်တကားခေါက်တာငါပါဝင်လာလို့ရမလားအဲ့လူငယ်လေးကဘလို့ပြောလဲဆို"အိုးဗျာသခင်လာတာကြူဆူပါတယ်ဗျာ"တဲ့"လာပါသခင်"တဲ့အသက်ခံကအကောင်းဆုံးအခန်းထဲမှာတဲခိုပါဗျာပျော်ရွှင်စွာဒီသခင်ကိုလမ်းညွှန်ပြီးမှဧည့်ခံတယ်သခင်ယေရှုခရစ်တော်ကလည်းအပေါ်ထက်အကောင်းဆုံးအခန်းထဲမှာနေပြီးမှအိမ်ပိုင်ရှင်လူငယ်လေးကသူ့အောက်ထက်သူ့အခန်းထဲမှာပြန်နေတာပေါ့ဒါပေမဲ့နောက်နေ့မနဲ့မှာပေါ့နော်တကားခေါက်တန်ကြားရပြန်တယ်ကောက်ကောက်ကောက်ဒီအိမ်ပိုင်ရှင်လူငယ်လေးကကမန်းကနန်းထွက်သွားပြီးမှတကားဖွင့်ကြည့်လိုက်တော့ဟာစာတန်ဖြစ်နေတယ်ဟာစာတန်ချက်ချင်းထွက်သွားဆိုမှပြောလည်းမရတော့ဘူးစာတန်ကအသင်းတိုးဝင်လာတော့တူတူငါငါအာတုံးထဲကြတယ်တုံးကြတယ်နှစ်ပန်းလုံးကြတယ်စာတန်ကတမင်တကာဒီလူငယ်ကိုထိုးနှက်ချင်တာကြောင့်စုံစမ်းမှုအမျိုးမျိုးမက်လုံးပေးပြီးမှအသင်းဝင်ဖို့လုပ်တယ်လူငယ်လေးကလည်းအားနေလိုက်ပြန်ခုခံလိုက်နဲ့နောက်ဆုံးညနေဆောင်မှပဲစာတန်ကိုတိုက်ထုတ်နိုင်ခဲ့ပါတယ်
dilo ne akhan daga to khat pi lo ma ho he ho he mo yin mo yin atwe tuk khu win la de ha ha ni ba au ha nga ai ma yesu phaya tin khu ni da mho bu la de nga tu ko a kaung song akhan ne daw ai khan tha de le de yesu nga ko ba lo ma la ku ni da le tu ma cha lo la so bi ma a paw that tat bi ma yesu si twa me de yesu a ba lo pyan phi le so yesu si ma yaw daw me da bo di lu nge le ya Kuro, Sadan la, Vima, Chono, Vonella, Taikai Nida, Naban Lonida, Kuro, Machaula, Mamimula, Kuro, Balu, Masenla, Dale, Balu, Malakura, Le. Yeshua Blue, Pian Piolezura. Natare, D. A. Kanse, Kanema, Minga, Kukan Pine, Vima, Naga, Takambe, Ete, a Pian Nida, Lead. Aro, Yeshua Sagara, Mapidi, Lunga, Nale, Dware. Hobi, the Dasso in the King. A Kanse, Kanshida, a Portakan, Nakano, Kuro, Pile, Made, Kuro. တဝက် ရ မယ် ဆို ရင် ကျွန်တော် ကူညီ မယ် ထင် တယ် ဆို ပြီး မှ တဝက် ပေး လိုက် တယ် အခန်း 10 ခန်း ထဲ မှ 5 ခန်း ပေး လိုက် တယ် အောက်ခန်း 5 ခန်း တော့ သူ ပိုင် နေ သေး တယ် ပေါ့ နောက် တနေ့ မနေ့ တကား ခေါက် တန် ပြန် ချ ပြီ လူငယ် လေး က စာတန် ဖြစ် မယ် ဆို ပြီး တော့ မှ အင်တန် ကြောက် ပြီး မှ မတွား ဖွင့် ရဲ ပြီမဲ့ ဟာ တကယ် လို့ ဧည့် တွေ တယောက် ယောက် ဖြစ် နေ ဘယ်လို လုပ် မလဲ ဆို ပြီး တော့ မှ တကား နည်း လေး ခါ ပြီး မှ ဖွင့် ကြည့် လိုက် တော့ စာတန် ဖြစ် နေ တယ် အမြန် ပိတ် မယ် လို့ တော့ စာတန် လည်း လေ တယ် အသင်း တိုး ဝင် လာ တယ် ဒီလို နဲ့ သူတို့ တနေ့ လုံး လုံး ထွေး ကြ ရင် ညနေ ဆောင် မှ စာတန် ပြန် ထွက် သွား တယ် စာတန် ထွက် သွား ပြီး မှ တော့ ခက် ရင် နဲ့ ချက် ချင်း ပြန် သီး ရ တယ် ယေရှု ကို ငါ အခန်း 5 ခန်း ပေး ပြီး ပြီ လေ ဘာ ကြောက် မလား ကူ တေး ရ လေ တက် သွား ပြီး မှ ယေရှု ကို ပြန် မေး တယ် ယေရှု ခရစ် က ဘလို ပြန် ဖြေ လဲ ဆို တော့ ငါ တား တဲ့ ဒီ အိမ် ပိုင် ရှင် က မင်း လေ တဲ့ ငါ မင်း ကို အပိုင် မင်း တား က ယေရှု ကို အပိုင် မှာ အပ် ထား ဖို့ လေ Naga ete niama ve nida li de ngata. The gelo ne ete loima ancient pilo jibala. Hero lunge lia blue. Shima du tau nyem vidoma to a longo ye shoesi pilate. Time not the name nema karain lu to kout and pian the gakout and pian jayabi. Kau kau kau. Lunge lia le sadan labizuma tapuyama imitan chowni. Chow lani de chima a portakani lutio senara jaya de chitan. ဒါဘာတူလဲအော်အချိန်မှသူတတိယရွားတယ်ငါအိမ်ပိုင်ရှင်မဟုတ်တော့ဘူးပဲငါတော့လေအားလုံးယေရှုကိုအပ်လိုက်ပြီအခုငါကဧည့်သည်နေရာမှာနေတာပဲအခုထဖွင့်တာယေရှုပဲဆိုပြီးမှစိတ်အေးသွားတယ်ပြီးရင်ဘာထပ်ဖြစ်မလဲဆိုပြီးမှစိတ်ဝင်စားလို့ယေရှုနောက်ကနေပုံပြီးမှလိုက်လာယေရှုဖျားကဘယင်တကာဘယင်အရှင်တကာအရှင်ဖျားတကာဖျားသခင်အနေနဲ့တကားခေါက်နေတဲ့သူစီသွားပြီးမှခတ်တီတီဆွဲဖွင့်ပေးလိုက်တဲ့အခ
Saranga blue piole so chino taga kao mami da ba shin so yuma pio yuma babile. Kato to tapi roara mi laya bare. Chetoni go marmaro, di pompin lego nale lamdi, you know? Di pompin lego sia shin yame. Di pompin lidiga ain ha. Genoruya nalong da pite. A tega a can se can ha. Genoruya nalong da a candy pite. Hobari. Yeshu ha tin nalong da the gago, call le ne duba, tin pwin baby, bewin tara mane. That we may yonji duri yeshu go, the ga pwin ma bewin tare so we may nalong da tega yeshu go, ete a pita lakan tabi. Ete a pibe, a can the camera be tare. Taja bawa hemali, songs and of shaking la de kama, tin ha danya dan chetu ne lule mo mani ara pipa. Yeshu ge. Yeshu Christo go mimi keting panshin pi yonji lakan tayet dane bajo. General danya dan chedine lule niara le boama. A pia imidan shimar. Chetoni go marmaro. Yeshu go general ga panshin a pia quima beat havene. Ete a pia da can't the canva beat hara pipa. Okay, the chua a gong beat hara go can long beat hara de me masain do mawin ya sure. Go down, Bapile, I can't the camaro. To me, I'm a tea, take daily I can't the canoe, but do a mamma pay when I receive it. A co majino, coco majino. No go better not on it, duty. General, but do oh, mamma pay tea bene, take bone lonely at a loady, at a idea canway, idea canway. Ye shoe a gong at light, hold it, a lole at the old ballet, oh, a gong at the ye shoe, that remember at the cushy. Go loaching a lolo yard, a can lay the canoe chanare, hola. ဒါဆိုရင်ကျွန်တော်တို့ဒီမပူမအေးတော့ခရိယံဖြစ်နေဒီကနေ့ကျွန်တော်တို့များတော့အပြစ်ဒဏ်ရာဒဏ်ချက်တွေနဲ့လူးလိမ့်နေရတာဘာကြောင့်လဲဆိုတော့ယေရှုကိုနှလုံးသားပိုင်ရှင်အဖြစ်မပေးလိုက်တာမပုံအပ်လိုက်တာ
Then a pee pew nature upset the Beduma Matide, Beduma Pimu in a can of power. Digging a gong, ye should go be win liba. Bong a liba. Then Boaji and Obwe, Pian Le Lava Lame, Ame. Sadan go ting yin sign it a moto wood, I'm using. Ye should send la viroma, ye should go and yin sign pila roma. Chetony go marmaro. Mapu may eat a cray and the abale. Ye should go lacan have you made, ye should go pine shin and pima pitara. Galati kanji ning in the same, I general, gencha the chet up yame. Gencha she losing, genza she losing, lanji no. Galati oarasa kanji ning in the say. Nga di go thy machine. Correcto di nga night shindo mu e. Go can na night yaku nga shindo at the di. Payanda king y taro go yong ji chin apit di e. Chato ni go marmaro. Ye shukato go yong ji chin sura. Nga sura edi. Zating lu nga sura di doya ra. Tajang nichin ming la kan yure kama. Zati lu ga yi tema ve mionan vima di kebi sura bong sang chingo lo kebi mhobula. Nichin la kan vibi yi shu le yong vibi atashin ne niyama nga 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 ve shin ne tide. Da su yi ting di mapu ma ee de kriyan ve. Chinaro atata wo sin chin chi ba. Tu miyao pyo ni ra mo bu du pyo ni ra mo bu. Chinaro go dan atu tu sin chin chi ba. Go le go go nalong da ma pi ma sin na ji. Nga ye shu go yong ji da. Nga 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 so yu ma pin ni di la atata re ma. Ba ma su ba pi le. Nga ve song pi te. Bama so nga ve song pi en pi bi ye shu go me siam lo. Ye shu go me ya me su ve su re niya ma na le po lo de. Ye shu wa na re ma kuchi kucha sa ka la piyo ra mo bu. Ta chu lu liya piyo kaong piyo me. Siya ye. Ye shu go me ba su ro. Ye shu wa pota loong jano bhe ma thwa la ma la. Siya me nan tong te ne di kaisa ne pata bi ma. Jesus lo khema takin yesu khristo ga ko thin ko yang pya bi ma saka la pyo ma mho bu ba chaung le di la jan sa pye song ni lo phit de tin let thae ma kain tha de 66 jan ga phaya saka be mho bu la tamma jan sa so da taniya phit nok ka pat taw lo kho de le nok ka pat taw so de ateib be ga ba le di la nok ka pat taw so da nok daw thwet saka aei nok daw thwet saka ga phaya ye nok daw thwet saka ko so lo da ba chaung jan sa ga ba le taniya phit phaya ye saka be hote no Tajang ten barbe lo lo, barbe song pia cha cha cha. Tama jenza ne kaini ma kaini chi ba. Tama jenza ne ma kaini ma lo ba ne kaini de hao be lo ba. Tama jenza ga nyon cha de a yago lo ba. Tama jenza ne san jin ni de suin tim lo ba ne. Era ga takin yeshu kreto go meira ne tu du be. Jenza re ma shi de mia ga yeshu kreto ya saka be mhobula. Tajang tama jenza aapche chenuru atashin ba dama da le mapu ma ee de kriyan ga ne lo miao la me. Mahou in general, Yeshu go yongji tare, Dabime, go veko, kuye boa, go mauni nide. Go lo chinya lo de, go twa chinya tware, Dajau, Sadan the gala kao de kama, ting a lu a link kaneyara bo. The chua made a siya yeshu go yongbi, bajang songs and now she chin the lao miabima, the lao kaneyara le, chino piopiare, Yeshu go nia a goma be lo kede. Yeshu go yongji tare, nia a goma be tabu, lo chin dango lo de. Yeshu go on the loan that the Dama Vetatabima, Lu Adachima Kore. General Amebiorelli, Yeshu Payao Yongjida, O Bale, Ali Baba Gazagachi Bulam, Ali Baba Zagarhega, O Bale, the Bale, O the Kuba, no? Yinwe O the Kuba, Pulido, O Bale, Akongji Tala, Ala de Nepia, Alumio. Yeshu Piao Yongjida, Genoa Aladin Nepia Lumu, can you tada, Miaro Yongjiduria? Solo Chenaga, Lo at a chamber, Yeshu Kolida. Yeshu ye da lo beba, Yeshu ye, Yeshu loni ye kuchema. Malu the mule, loin the mule, Daga mabuma eat a creame. Genoa Tatama da mule shinis, a mien non diaba, a mien non diaba, Chetoni go marmaro. Mabuma eat a creanga, semen a cream hobo. A mien and critona at two toana that do to pisiva. A mien and tama chenza go tibima san chain san on tabima attachino to my pisiva lo. Qua bichema. Daga, patamata checka de, duty at the checko, lo yin leciano. Duty at the checka, mapu ma ire yungi duria, crito now like jabima to the bowl and libo corre. Dabi me through crito now like the yue checka. Jemma chanta bo teva corra teba. Tritano. Mapu ma ere yongji duri, now te, through ye, a quet, through ye, mani ya de ku.
through ye zai bono, the kuga. Ye shukrito no laidago. Muiji tamalu laida. Shinyoan kruin kanji chong e konesegani konesete machinobulu violezo. Ye shuga le, the chain na paro ten nugunga yuikau di maholo. Dodo le, ten nodin yen tu te yau padi hu maindo mui. Chetoni go marmaro. The king ye shukritoga, po ten web yore, the chain na paro bale hua the bero. The chain na paro sura bale. The bero sena pago biora, the bero. The bero sena pago biora. The bear of Sana Yoshi, Eddie Sana Yokema, Yuda Sakayo Pani, Eddie Yuda Sakayoga, Yeshu now like it to Chete, hold on. Yeshu now like Arama, Tone, Tomur on Joe Hedele. The gay Yeshu now like it to Mobula, Hobare, that we met to the gay or Yeshu or Yungi de Tula. Yungi de so we met Mapu, Mede, Yungi to Chete, Yuda Sakayoga. That are now so we go mellow. Yeshu go Roma, Yawsa like them, Mobula. Da, Yeshu go down, Yeshu now like need it, don't need, don't more like it at the beat of the yawn, or? Digging meow meows or a crean in it, a moodle sound, it him, Ale, Dilo mapuma ate it, crean it, Dilo mapuma ate it, a moodle sound in Mashiula, she did a miaji, we go tamalo, Yeshu now like that. Then I'll make me go on the cook. Then Yeshu go yongjida, bajang yongjida, Ale. General Yeshu or Yongjida, Pajong Yongjida, like Gugu Mino, Mino. Jemma pulled the Kubella, Chanda pulled the Kubella, Muyabu the Kubella, Yeshu, Muyabu a Donchani Rala. Sadpi, Sadpi. Dilu so in Generoa, we met the Yuda Saka Yulu Mipshatwabi. Miao Miaswara Yongjiduri, Miao Miaswara Muro Sonica, Yeshu Yongjida, let she buama, Tayapu, let she buama, each and put the lava Yongjida. A manga Yeshua and we will be nine la, be nine body, county be nine, Eli, hold on. A manga Yeshua, Jemma, she will be nine la, be nine body. Dabi me, a diga, the king issue, beach and aga balletilla. Tower rat deputy. Barele, tower rat deputy. Dajan, General Yeshu Critogo, Yongji de Yongji Chenga. Let's see, Jemma Chen Chenda Chen, we eat ye. Simpi chin kaunji di hari yame so be mele a diga ga bao tara yam lezo. Tawara atago tara yame. Logama o chin na chin te chin sima beden corona vines nidan lutini de singyala singyare. Dime yonji do the yawni and myolin cheshibare. General tawara endoga. Mijima mobule bemale. Kaunkin mapete ame. Kaunkin nine mpete. Kaunkin te mijitetan toya ome. Hallelujah. Mapu may eat a crianga, Badulezo, Mapu may eat a crianga. Ye should now lie in it, we go metaduri. A two to pee a mood or sound, you know, Nelly, Piopia Chene. Say a yemily a mood or sound, Babe. Dive me meow meows or out to him, we go chibiroma mood or sound, it to the shide. The chuchinola, Piore, say I eat it, we check on it, Janola added a mood or sound, Lupiore, being suit down, beat it, being along with lacan, it, along with down, it, potting down, along with. Chitonigo Marmaru Chenopiame. Line Boma, do it a sayadan, a mood or sound balu pure to Rango Mayombane. Bello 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 Quechayam legend of the Kupiopiame. A lumwego la la town it a mood or sounding, Matide did the same mood or sounding. Naha, a mood or sound balu pioma, a lula cane to you, Shamba, Shamba, Shamba. Chenopiomeno, Shamba. Say a yeminga, the good aga bedusi mama, a lumwe light down it to Mobau. Tabiomeno. Sia Yemin Namene Nauka Lula Kainle Matebane. Chanoga a Yingrea Tayaholara Linga Nishilabi. A Yingrea Dignetayan. She shall male. Bedusi mama a Lukama Mobau. Daime. Chanoro Yongji to Nigu Monmari. Tayadi the Nanatan Vima to Tide Kama. Sia Yemin Sima. Chanoro Music Bawin Chene. Mwine Bilu Chene Lu Shide to Shilade Swin Siadu Lakamba. Okay, Dauro Lakan. Pajang Lezuro. Bilu chinsura, genoa toima a thin bilu canu meow. Tajan seru grew tema, bedoma along with Kaunida, Baduma to Yamamho, along with Lemakawa grew tema. The Ningan with a loo, sabu to bo banya, bilu chin, seru satue valu with the love of yore. A thin lavima, Badusima, toima, sutang bema, nani sutang bila being out, bilu valu, bedoma of yowow. Simman, a mood or sounding up, bedoma, sutang bema along with Kaudam Shiba. Eh, dabi me. Yongji do pega two tilo bilu de so you know a mood or sound in lakamare. See a yemin le lakamare. Bilu de du shibare.
Okay, the Chua Sia Ye, Sia Amuro Myanma Nei Dai Win Ga Ni Da. Jama Le Aidi Amuro Myanma Share Pa Win Chin Ne. Okay. Dalaw Jano The Chin Ne. Ailo Myo Soin Sia Lo Lak Khan Pe De. Sia Lo Ko Dai Ga Tagu Daga Lai Kaot Da Raw Ma Shi Wu So Da Pyo Pya Chin Ne Di Ma Ta Kha De. Da Jang Ailo Tagu Daga La Bi Ma Ngwe Lai Kaot Ni De Pe Lu Ba Ma Pe Lu Ma Ya Wu Pyo De Tu Ko Shao Ba Shao Ba Shao Ba. Aidi Lu Ri Amu Do Saung Ni Ga Amu Do Saung Ho Ho Kaung Ho Me Da Ba Me. Ma Pu Ma E De Amu Do Saung Ni Phit Me So Da Jano Pyo Pya Chin Ne. ဒါကြောင့်ပေးလူချင်းဆိုတာကျွန်တော်တို့ယုံကြည်သူဖက်ကဖယားကြားထဲမှာတိုးထိပြီးတော့မှအမှုတော်ဆောင်တွေကိုပေးလူတယ်အဲ့လိုပဲဖြစ်တင်ပါတယ်အမှုတော်ဆောင်တွေကလာပြီးမှညာဒါပေးပါဟွာပေးပါလို့တောင်းခံလို့မရဘူးဟုတ်ပြီနော်ဒါကြောင့်တစ်ကြိမ်နှစ်ပါးကထဲကယူဒရှက်ကာယုတ်လိုမျိုးငွေမဲ့တဲ့သူမဖြစ်ပါစေနဲ့ထာဝရအတက်ကြောင့်ယေရှုခရစ်တော်နောက်လိုက်တဲ့သူများဖြစ်ပါစေလို့ကျွန်တော်နှစ်ပတ်
ပထမတစ်ချက်ကမပူမအေးတဲ့ယုံကြည်သူတွေကယေရှုခရစ်တော်ကိုနှလုံးသားထဲမှာလက်ခံထားကြပေမဲ့လေဘယင်းနေရာမှာပြေးပဲဧည့်သည်နေရာတာပေးထားပြီးမှအဆအဆအယယာမှာမိမိကိုယ်တိုင်စီမံခန့်ခွဲနေကြတဲ့သူဖြစ်ပါတယ်ဒါမပူမအေးတဲ့ယုံကြည်သူပထမတစ်မျိုးဒုတိယတစ်မျိုးကမပူမအေးတဲ့ယုံကြည်သူတွေကခရစ်တော်နောက်လိုက်ကြတဲ့သူမှန်ပါတယ်ခရစ်တော်နောက်လိုက်တာဟုတ်တယ်ဒါပေမဲ့သူတို့နောက်လိုက်ရတဲ
ဒီနေ့မြောက်များစွာတော့ယုံကြည်သူနဲ့အမှုတော်ဆောင်တွေလည်းခရစ်တော်နောက်လိုက်ကြတဲ့အမှုဆောင်ကြတဲ့ဒါပေမဲ့ထာဝရအတွက်ကြောင့်မဟုတ်ဘဲနဲ့ခေတ္တကျမ်းမှာချမ်းသာဖို့အတွက်တည်းလိုက်နေကြတဲ့သူတွေဟာမပူမအီးတဲ့ခရစ်ယာန်တွေဖြစ်နေတယ်ဆိုတာအတူတကဆင်ခြင်သွားတာဖြစ်ပါတယ်နားမလည်သေးတာရှိလို့ရှိရင်ဆရာအကောက်ကိုအပ်ပြီးမှမေးမြန်းလို့ရပါတယ်ကျွန်တော်တို့ဒီကနေ့မနက်နှုတ်က